Nukappiaqqat uku marluk tamarmik 13-inik ukiullit pujortartarput. Akuerisaqarama ullormut 30-ingajaanni nunguttarnikuuvoq. Maannakkut ikiliartoq. Karantænerisalernikuuvoq. Ullormut maannakkut pingasut pujortarput. Massakkut ikilerujussuarnikuupput. Affaannaq massakkut ataaserlu pujortartarpakka. Pujortarpallaat taamatut aamma kiiteqalersinnaapput taava aamma qanoq. Qanoq pujortartartigigaluaravit? Assik. 10 sinnerlugit immaqa. Taamatut ingerlaannarisi taamatut isikkoqalissapput. Kammalaatit pujortartarmata pujortartalersimapput. Kammalaatikka pujortartartut isigisarnermut. Taava misilikkusullugu ukisoornikuugama. Kammak pujortartarama pujortartukuluuga. Pujortartarnerup aamma piliai. Tasersuup Atuarfiatalumi eqqaani meeqqat pujortaatarnerat maluginiarneqarsimavoq. Siorna pitsaaliuinermi siunnersortitut sulilerama atuarfimmiittarninni takusinnaavakka meerarpassuit atuarfiit eqqaani pujortartartut. Pujortartarnerup kingunipilui pillugit isiginnaarutikkut assit sakkortuut atorlugit oqaluttuaralugit pujortarunnaarsitsiniarneq ingerlanneqarpoq. Arfineq-samaat sissaagaluarput kisianni sisamat maannakkut ingerlapparput ullumikkut kisianni ajorigaluartumik marluinnaapput. Malinnaalluaqqissaartoqarpoq pujortarunnaarnissarlumi anguniarneqarpoq. Pujortarnermut unninniarsarivugut. Taanna anguniarpara. Ilimagivara pujortassaarnissaq. Asik. Unittariaannaavoq. Tassa nalinginnaasumik uani ingerlaarpoq. Meeqqat amerlanerit pujortarunnaarsitsinermut peqataasalernissaat aamma neriuutigineqarpoq. Oqaatigisartagai unikkusuppunga unissuunga. Upperivakka uninnissaat. Taakku meeqqat inuusuttuaqqat peqataasut.